Kedamtang Chiti achiklo malom ajahak ahavar aphan WKC atum red light area pu kipu kerodam klok ahavar arat atum ning kangsamse chepaklangsi WKC aphan ingsai nangji pusi hanglo. Laso ateng pen alanglitum aphan Taralangso lapen Lorulangso rongni asar atum ingsaidet aphi ta ning kangsamsedet ajoine Phre niphai phli arni Diphu AKA SGBA asaihem along KARAA lapen AKA SGBA atum ardi doklong kachingvai amei ingni thulo. Kedamtang Chiti achiklo angbong Karbi Anglong along isi rat katherak imimi alamarjan social media chatai along klanglo. Laso ahut rat lapen hamphang asong do-an ta ning kejangje lapen katherak meme alamthe aphuthak pinrem rintilo. Lapuson ahut WKSA hamphang asong atum penta ning kejangje pen laso aphuthak pherangke amei ingnisi lamthe chepaklangdunlo. Bonta pherangke amei along lam kelet pen Diphu angkang havar phli arong aphan red light area pu jongdetlo. Red light area pu alamthe kijumesen kalidet ajok la rong phli arong arat lapen arong asar atum alanglitum aphan diya chohang nangji pu atengsi alanglitum Taralangso lapen Lorulangso arong arat anparta rong asar athengno an damsi kaningje kechokche lapen kelet alamthe Karbi aron atang ateng pen kachekobir pen diya chohang damlo. Bonta halapu Lorulangso arat lapen arong asar atum WKSA atum aphan kangsai ahut longri asar Rajendra Terang thangnat ajakong avepin pen mate rong asar atum WKSA atum aphan kangsai ahut adai areng kehangdet ke chokche pura Phre niphai phli arni All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association asaihem along Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association atum angbong chingki chingvailo. Kachingki chingvai ahut Taralangso, Lorulangso arong asar anparta KARAA lapen AKA SGBA atum chetongdunsi kachingvai alamthe pathirsi kevangjilang arni penke madu hamphang asong, rat chari asong, rong asar lapen Karbi Anglong arat setame WKSA atum aphan labangso red light area pu alamthe pen ingsai thu nangnelo pusi pherangke athengno pen paklardaklo. Rong phli arat lapen rong asar do-an ta WKSA atum kachekobir alamthe denglo pusi mei along kacherai ateng pherangke atum athengno than paklardaklo. Asaihem along, nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen nelitum aku Sarkari Gaonbura, Terang asong nelitum angbong, Taralangso along kangsai Women KSA atum kejongpon je red light area, pini pen labangso red light pu area abangke madu ta nangdin dodunot, nangbu dodunot, lapen nangpu dodunot, madu arong asar ta, madu longri asar ta, madu hima asar ta, lapen hamphang asong do-an ta, pen rat chari asong do-an tame ponlonglelo, pini nelitum pupu Taralangso along kangsai, lapen Lorulangso along kangsai, pini nelitum pajutponlo, nelitum pupu ta ning sampiklo, laso kangsai along, pen lasi pupu abang ta nelitum ke chipuponpelo, puta chokche, puta chokche, nelitum chipuponpelo, lasi nelitum ke pini ke chepakengpon thailo, si ning sampiklo, labangso pini pu longri asar pen, nelitum rong asar pen, pupu chepakeng-etlo apot, pini pen ke labangso alamthe abangke madu arat chari asong, madu hamphang asong, pen madu arong asar tame ningjepon renoi pusi nelitum labangso media hoi pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon. Ahoklo rong asar kangsai lapen ke dak Taralangso along kangsai lapen ke dak Lorulangso CTM Club along kangsai. Laso ladak alangli Taralangso along kangsai ke Sar Harsing Ronghang pensi ingsailo. Lapen abangke dak Lorulangso CTM Club Diphu along kangsai ke neli methang Terang asong neli longri asar. Neliphansi nangpangsai toi amatsi neli ingsai. Hala dak kangsai abang lasonlo nelitum ta la rong asar atum nangkachiningri ateng pen. Amatsi customary along ta do. Laso aron atang ketok do, amatsi neli longri asar abang ta cherap chetodunlo. Lasi ladak nelitum angbong pini Karbi Anglong rong asar lapen ke nelitum neli longri asar angbong ta, ba nelitum la Lorulangso angkang arong asar atum ta vangsi nane pine birta longledet mate konane, ilitum akido sithi leledet inut banghini lahai alam ta dolo. Lasi laso WKSA aputhaksi, red light pu aputhaksi nelitum ingsailo, la longni ingsai nangkoklo. Athe hamphang asong atum kamatha abangke serious pik, intellectual atum abang kamatha serious pik. Red light ba red zone pulote lake isi junopik alam. Assam angkang ta lahai adim aklong ke ave, mate India adim ta lahai adim aklong ave. Lasi lahai adim along rong asar do, rup asar do, longri asar do, bopong asar do, hima asar do, riso basa pherangke, kethe do, keding do, Padma Shri atum kelong atum anta do, mate mesen mesen a professor do, doctor do, engineer do. Lahai red zone mate red area pulote lake ilitum kevangjilang aphan ke alam junopik. News report, Karbi Anglong Live.